pars quarta decima vulgate e clementine, haec transcriptio a societate libri voce facta, bono publico usui est. Caput octavum, locutusque est dominus at moisen dicens, loquere aron et dices ad eum, cum posueris septem lucernas candelabrum in Australi parte erigatur, hoc igitur precipe ut lucerne contra boream e regione respiciant ad mensam panum propositionis contra eam partem quam candelabrum respicit lucere debebunt fecitque aron et imposuit lucernas super candelabrum ut praeceperat dominus moise haec autem erat factura candelabri ex auro ductili Tam medius stipes quam contaque ex utroque calamorum latere nascebantur, Iusta exemplum quod ostendit Dominus Moyses ita operatus est candelabrum. Et locutus est Dominus ad Moysen dicens: Tolle le vidas de medio filiorum Israel et purificabis eos iusta hunkeritum aspergantur aqua lustrationis et radant omnes pilos carnis sue. Cumque laverint vestimenta sua, et mundati furint, tollent bovem de armentis, et libamentum eius similam oleo conspersam. Bovem autem alterum de armento, tu acipies pro peccato est applicabilis levitas coram tabernaculo federis, convocata omni multitudine filiiorum Israel cumque levita fuerint coram domino ponent filii Israel manus suas super eos et offeret Aaron levitas munus in conspectu domini a filiis Israel ut serviant in ministerio eius levite quoque ponent manus suas super capita bom et quibus unum facies pro peccato et alterum in holocaustum domini ut de preceris pro eis statuesque levitas in conspectu Aaron et filiorum eius et consecrabis oblatos domino ac se parabis de medio filiorum Israel ut sint mei et apostea ingredientur tabernaculum federis ut serviant mihi sicque purificabis et consecrabis eos in oblationem domini quoniam dono donati sunt mihi a filiis Israel pro primo genitis qua aperiunt omnem vulvam in israel acepi eos mea sunt enim omnia primo genita filiorum israel tam ex hominibus quam ex umentis ex die quo percussi omnem primogenitum in terra Egypti, sanctificavi eos mihi et tuli levitas pro cunctis primogenitis filiorum Israel, tra didique eos dono Aaron et filis eius de medio populi, ut serviant mici pro Israel in tabernaculo federis, et orent pro eis nesit in populo plaga, si ausi furint accedere ad sanctuarium fece runque Moises et Aaron et omnis multitudo filiorum Israel super levitas vitas quae pareceperat Dominus Moise. Purificati que sunt, et laverunt vestimenta sua. Eleva vitque eos Aaron in conspectu Domini, et oravit pro eis ut purificati ingrederentur ad officia sua in tabernaculum federis coram Aaron et filiis eius, sicut precepera Dominus Moisi de Levitis, ita factum est. Locutusque est Dominus at Moisen dicens, hec est lex Levitarum, a viginti quinque annis et supra, ingredientur ut ministrent in tabernaculo federis cumque quinquagesimum annum aetatis in servire cessabunt erunque ministri fratrum suorum in tabernaculo federis ut custodiant quae sibi fuerunt commendata opera autem ipsa non faciant Sic dispones levitis in custodis suis. Caput nonum, locutus est Dominus ad Moesen, in deserto sinei anno secundo, posquam egressi sunt de terra Egypti, mense primo dicens. Faciant fili Israel fase in tempore suo, quarta decima die mensis huius ad vesperam iusta omnes ceremonias et iustificationes eius praecepitque Moses filiis Israel ut facerent fase qui fecerunt tempore suo quarta decima die mensis ad vesperam in monte Sinai iusta omnia quae mandaverat Dominus Moisi fecerunt filii Israel et autem quidam in mundi super anima hominis qui non poterant facere fase in die illo accedentes ad Moisen et Aaron dixerunt eis in mundi sumus super anima hominis quare fraudamur ut non valeamus oblationem offerre domino in tempore suo inter filios Israel quibus respondit Moses state ut consulam quid precipiat dominus de vobis locutusque est dominus ad Moisen dicens Loquere filiis Israel homo qui fuerit in mundus super anima sive in via procul in gente vestra faciat fase domino in mense secundo quarta decima die mensis ad vesperam cum azumis et lactucis agrestibus comedent illud non relinquet ex eo quipiam usque mane et os eius non confringent omnem ritum fase observabunt si quis autem et mundus est et in itinere non fuit et tamen non fecit fase exterminabitur anima illa de populi suis qui a sacrificio domino non obtulit tempore suo peccatum suum ipse portabit peregrinus quoque et advena si fuerint apud vos faciant fase domino iusta ceremonias et iustificationes eius praeceptum idem erit apud vos tam advene quam indigene egitur die qua erectum est tabernaculum operuit illud nubes a vespere autem super tentorium erat quasi species ignis usque mane sic fiebat iugiter per diem operiebat illud nubes et per noctem quasi species ignis cumque ablata fuisset nubes quae tabernaculum protegebat tunc profici filii Israel et in loco ubi stetissent nubes ibi castra meta abantur ad imperium domini proficisce et ad imperium illius figebant tabernaculum Cuntis diebus quibus stabat nubes super tabernaculum manebant in eodem loco, et si venisset ut multo tempore manerent super illud, erant filii Israel in excubiis domini, et non proficiscebantur quot diebus fuisset nubes super tabernaculum. Ad imperium domini erigebant tentoriae, et ad imperium Ilius deponebant. Si fuisset nubes a vespere usque mane, et statim di luculo tabernaculum reliquisset, proficisce bantur. Et si post diem et noctem recessisset, dissipabant tentoria, si vero biduo aut uno mens vel longiori tempore fuisset super tabernaculum manebant fili Israel in eodem loco et non proficisce bantur statim autem ut recessisset movebant castra per verbum domini figebant entoria, et per verbum illius proficisce bantur eranque in ex cubis, domini justa imperium eius per manu Moesi. Caput decimu, locutus quest dominus ad Moisen dicens, fac tibi duas tubas argenteas ductiles, quibus convocare possis multitudinem quando movenda sunt castra. Cunque in crepueris tubis, Congregabitur ad te omnis turba ad ostium tabernaculii federis. Si semel clangueris, veniet ad te principes et capita multitudinis Israel. Si autem prolixior atque concisus clangor increpuerit, movebunt castra primi qui sunt ad orientalem plagam in secundo autem sonitu et pari ululatu tube levabunt entoria qui habitant ad meridiem et iusta hunc modum reliqui facient ululantibus tubis in profectionem quando autem congregandus est populus simplex tubarum clangor erit et non concise ululabunt fili autem Aaron sacerdotes clangent tubis eritque hoc legitimum sempiternum in generationibus vestris Si exieritis ad bellum de terra vestra contra hostes qui dimicant adversum vos clangetis ululantibus tubis et erit recordatio vestri coram domino deo vestro ut eruamini de manibus in imi corum vestrorum si quando habebitis epulum et dies festos et calendas canetis tubis super holocaustis et pacificis victimis ut sint vobis in recordationem dei vestri ego dominus deus vester anno secundo mense secundo vigesima die mensis elevata est nubes de tabernaculo federis profectique sunt filii Israel per turmas suas de deserto Sinai et recubuit nubes in solitudine faran moverunque castra primi iusta imperium domini in manu Moese. Filii iuda per turmas suas, quorum princips erat Nason, filius Aminadab. In tribu filiorum Issachar fuit princeps Natanael, filius Suar. In tribu Zabulon erant princeps Eliab, filius Elon. Depositunque est tabernaculum, quod portantes egressi sunt filii Gerson et Merari profectique sunt et filii Ruben per turmas et ordinem suum quorum princeps erat Elisur filius Seduer in tribu autem filiorum Simeon princeps fuit Salamiel filius Surisadai porro in tribu Gad erat princeps Eliasaph filius Duel profectique sunt et acatite portantes santuarium tam diu tabernaculum portabatur donec venirent ad erectionis locum moverunt castra et fili Ephraim per turmas suas in quorum exercitu princeps erat Elisama filius Amiud in tribu autem filiorum anasse princeps fuit Gamaliel filius fad et in tribu Beniamin erat dux Abidan, filius Gedeonis. Novissimi castrorum omnium profecti sunt filii Dan per turmas suas, en quorum exercitu princeps fuit Haeser, filius Ammissadai. In tribu autem filiorum Aser erat princeps Fegiel, filius Ocran, et in tribu filiorum Neftali, Princeps fuit Aira, filius Enan, haec sunt castra et profectiones filiorum Israel per turma suas quando egre diebantur. Dixitque Moises obaba oh, filio Raguel Madianite, cognato suo, proficissimur ad locum quem dominus daturus est nobis. Veni nobiscum ut bene faciamus tibi, qui ad dominus bona promisit Israeli cui ille respondit non vadam tecum sed revertar in terra meam in qua natus sum et ille noli inquit nos relinquere tu enim nostri in quibus locis per desertum castra ponere debeamus et eris ductor noster cumque nobis cum veneris quid quid optimum fuerit ex opibus quas nobis traditurus est dominus dabimus tibi profecti sunt ergo de monte domini et via matrium dierum arcaque federis domini prace de bateos per dies tres providens castrorum locum Nubes quoque domini super eos erat per diem cum incederent. Cumque elevaretur arca, dicebat Moises, surge domine et dissipentur inimici tui et fugiant qui oderunt te a facie tua. Cum autem deponeretur aiebat, revertere domine ad multitudinem exercitus Israel caput undecimum interea hortum est murmur populi quasi dolenti un pro labore contra dominum quod cum audisset dominus iratus est et accensus in eos ignis domini devoravit extremam castrorum partem Cunque clamasset populus ad moysen oravit moyses ad dominum et absorptus est ignis vocavitque nomen loci illius incensio et quod incensus fuisset contra eos ignis domini vulgus quippe promiscum quod ascenderat cum eis flagravit desiderio sedens et flens iunctis sibi pariter filiis israel et ait quis dabit nobis ad vescendum carnes recordamur piscium quos comedebamus in Egipto gratis, in mentem nobis veniunt cucumeres et pepones, porrique et cepe et allia, anima nostra arida est, nicil agliud respiciunt oculi nostri nisiman. Erat autem manna quasi semen coriandri, coloris bedellii, circui batque populus, et colligen sillud frangebat mola, sive terebat in mortario, coquens in olla, et faciens ex eor turtulas saporis quasi panis oleati. Cunque descenderet nocte super castra, ros descendebat pariter et man. Audite ergo Moises flentem populum per familias, singulos per ostia tentorii sui, iratusque est furor domini valde sed et moise intoleranda res visa sest et aita dominum cur afflexisti servum tuum quare non invenio gratiam coram te et cur imposuisti pondus universi populi huius super me Nunc ego concepi omnem hanc multitudinem vel genui eam ut dicas amici porta eos in sinu tuo sic ut portare solet nutrix infantulum et defer in terram pro qua iurasti patribus eorum unde mihi carnes ut dem tante multitudini flent contra me dicentes da nobis carnes ut comedamus Non possum solus sustinere omnem hunc poplum, quia gravis est mici. Sin aliter tibi videtur, obsecro, und interficias me, et inveniam gratiam in oculis tuis, ne tantis afficiar malis. Et dixit Dominus ad Moesem, congrega mici septuaginta viros de senibus Israel, quos tu nostri quod senes populi sint ac magistri et duces eos ad ostium tabernaculi federis faciesque ibi stare tecum ut descendam et loco artibi et auferam de spiritu tuo tradamque eis ut sustentent tecum onus populi et non tu solus graveris populo quoque dices santificamini cras come detis carnes ego enim audivi vos dicere quis dabit nobis escas carnium bene nobis erat in aegypto ut det vobis dominus carnes et come datis non uno die nec duobus vel quinque aut decem nec viginti quidem sed usque ad mensem dierum donec exiat per nares vestras et vertatur in nauseam, eo quod repuleritis dominum, qui in medio vestri est, et fleveritis coram eo dicentes, quare egressi sumus ex aegypto. Et ait Moises, sex milia peditum huius populi sunt, et tu dicis, dabo eis esum carnium mense integro non quid ovium et bao multitudo cedetur ut possit sufficere ad cibum vel omnes species maris in unum congregabuntur ut eos satiant. cui respondit dominus non quid manus domini invalida est iam nunc videbis utrum meus sermo opere compleatur. venit igitur moises et narravit populo verba domini, congregans septuaginta viros de senibus Israel, quos stare fecit circa tabernaculum. Descenditque dominus per nubem, et locutus est ad eum, auferens de spiritu qui erate in moese, et dans septuaginta viris. Cumque requievisset in eis spiritus, profeta verunt, nec ultra cessa verunt. Remanserant autem in castris duo viri, quorum unus vocabatur eldad, et alter medad, super quos requievit spiritus. Nam et ipsi descriptii fuerant, et non exierant ad tabernaculum, cumque profetarent in castris, cucurit puer, et nunciavit Moese dicens, eldad et medad profetant in castris statim Josue filius nun minister Moisi et electus et pluribus ait domine me Moises prohibeos at ille quid inquit emularis pro me quis tribuat ut omnis populus profetet et adet eis dominus spiritum suum reversusque est Moises et maiores natu Israel in castra. Ventus autem e grediens ad hominu, arreptans trans mare coturnices detulit, et demisit in castra itinere quantum uno die confici potest, ex omni parte castrorum per circuitum, volabanque in aere duobus cubitis altitudine super terram, surgens ergo populus toto die illo et nocte ac die altero congregavit coturnicum qui parum decem coros et sic averunt et aspergirum castrorum ad hoc carnes erant in dentibus eorum nec de fecerat huiusce modi cibus et ecce furor domini concitatus in populum percussit eum plaga magna nimis vocatusque est ille locus sepulcra concupiscentiae ibi enim sepelierunt populum qui de sie deraverat egressi autem de sepulcris concupiscentiae venerunt in haserot et manserunt ibi caput duodecimum Locutaque est Maria et Aaron contra Moisen propter uxorem eius etiopissam, et, et diceront, num per solum Moisen locutus est Dominus, nonne et nobis similiter est locutus, quod cum audisset Dominus, erateni Moises vir mitissimus super omnes homines qui morabantur in terra, Statim locutus est ad Deum et ad Aaron et ad Mariam. Egredimini vos tantum tres ad tabernaculum Federis. Cumque fuissent egressi descendit Dominus in columna nubis et statetit in introitu tabernaculi, Vocans Aaron et Mariam, quicum issent, dixit ad eos. Audite sermones Samoeos. Si quis furit inter vos profeta Domini, in visione apparebo ei, vel per somnium loquara dillum. At non talis servus meus Moises, qui in omni domo mea fidelissimus est, ore enim ad os loquorei, et palam, et non per enigmata, et figuras Dominum videt quare ergo non timuistis de traere servo meo Moise? Iratusque contra eos abit, nubes quoque recessit quae erat super tabernaculum, et etce Maria apparuit candens lepra quasi nix, cunque respexisset eam Aaron, et vidisset perfusam lepra, ait at Moisen, obsegro domine mii, ne imponas nobis hoc peccatum quod stulte commisimus ne fiat haec quasi mortua et ut abortivum quod proicitur de vulva matris suae et se iam medium carnis eius devoratum est a lepra clamavit quo moises ad dominum dicens deus obsegro sana eam cui respondit dominus Si pater eius spuisset in faciem illius, non ne debuerat saltem septem diebus rubore su separetur septem diebus extra castra, et postea revocabitur. Exclusa est itaque Maria extra castra septem diebus, et populus non est motus de loco illo, donec revocata est Maria. Caput tercium decimum profectusque est populus de Haseroth fixis tentoris in deserto faran ibique locutus est dominus ad Moysen dicens mitte viros qui considerent terram Canaan quam daturus sum filiis Israel singulos de singulis tribubus ex principibus fecit Moyses quod dominus imperaverat de deserto faran mithens principes viros quorum ista sunt nomina de tribu Ruben Samua filium Zecur de tribu Simeon Safat filium Huri de tribu Iuda Caleb filium Jephone de tribu Issachar Igal filium Joseph de tribu Ephraim Ose filium Nun de tribu Benjamin Falti filium Rafu de tribu Zabulon Jediel filium Sodi de tribu Joseph Sheptri Manasse Gadi filium Susi de tribu Dan Amiel filium Gemali de tribu Aser Stur filium Michael de tribu Neftali Nahabi filium Vapsi de tribu Gad Guel filium Machi haesunt nomina virorum Quos misit Moses ad considerandam terram, vocavitque osae filium nun Josue, Misit ergo eos Moses ad considerandam terram Canaan, et edixit ad eos ascendite per meridianam plagam, conque veneritis ad montes, considerate terram qualis sit et populum qui habitator est eius utrum forti sit an infirmus si pauci numero an plures ipsa terra bona an mala urbes quales murate an absque muris humus pinguis an sterilis nemo rosa an absque arboribus confortamini et afferte nobis de fructibus terre erat autem tempus quando iam praecoque uve vesci possunt conque ascendissent exploraverunt a terram a deserto sin usque rob intrantibus emat ascenderuntque ad meridiem et venerunt in hebron ubi erant achiman et sisai et tolmai Filii enac nam hebron septem annis ante tanim urbem aegypti condita est per gentesque usque a torrentem botri absciderunt palmitem cum uva sua quem porta verunt in vecte duo viri de mali scuoque granatis et de ficis loci illius atulerunt qui appellatus est ne elescol id est torrens botri et oquod botrum portassent inde filii israel reversique exploratores terre post quadraginta dies omni regione circuita venerunt ad Moisen et Aaron et ad omnem cetum filiorum Israel in desertum faran, quod est in Cades. Locutique eis et omni multitudini ostenderunt fructus terre, et narra dicentes, venimus in terram adquam quam nos, esisti quae revera fluit lacte et melle, ut ex his fructibus cognosci potest, sed cultores fortissimos habet et urbes grandes atque muratas stirpem enac vidimus ibi Amalek habitat in meridie ateus et jebuseus et amoreus in montanis cananeus vero moratur iusta mare et circa fluenta iordanis inter hac caleb cum murmur populi qui oriebatur contra moisen ait ascendamus et possideamus terram quoniam poterimus obtinere eam ali vero qui fuerant cum eo dicebant ne quaquam ad hunc populum valemus ascendere qui a forti or nobis est de trax eruntque terre quam inspexerant apud filios Israel dicentes terra quam lustravimus devorat habitatores suos populus quem aspectimus procere statura est ibi vidimus monstra quaedam filiorum enac de genero giganteo quibus comparati quasi locuste videbamur caput quartum decimum igitur voci ferans omnis turba flevit notte illa Et murmurati sunt contra Moisen et Aaron conti filii Israel dicentes, Utinam mortui essemus in Egipto, et in hac vasta solitudine utinam pereamus, et non inducat nos dominus in terra mistam, ne cadamus gladio, et uxores ac liberi nostri ducantur captivi. Non ne melius est reverti in Egiptum, digserunque alter ad alterum constituamus nobis ducem et revertamur in Aegyptum quo audito Moses et Aaron ceciderunt proni in terram coram omni multitudine filiorum Israel at vero Josue filius Nun et Caleb filius Jephone qui et ipsi lustraverant terram sciderunt vestimenta sua et ad omnem multitudinem filii filiorum Israel locuti sunt. Terra quam circuivimus valde bona est, si propitius fuerit dominus, inducet nos in eam, et tradet humum lacte et melle manantem. Nolite rebelles esse contra dominum, neque timeatis populum terre huius, quia secut panem ita eos possumus devorare recessit tabeis omnia presidium dominus nobiscum est nolite metuere cumque clamare omnis multitudo et lapidibus eos valet opprimere apparuit gloria domini super tectum federis contis filiis israel et edixit dominus ad moriant usque quo detra et mihi populus iste quo usque non credent mihi in omnibus signis quae feci coram eis, feriam igitur eos pestilentia atque consumam te autem faciam principem super gentem magnam et fortiorem quam haec est et ait moises ad dominum ut audient aegypti de quorum medio edug sisti populum istum, et habitatores terre huius, qui audierunt quod tu, domine, in populo isto sis, et facie videaris ad faciem, et nubes tua protecadillos, et in columna nubis praecedas eos per diem, et in columna ignis per nottem, quod occideris tanta multitudinem quasi unum hominem et dicant non poterat introducere populum in terram pro qua iuraverat id circo occidit eos in solitudine magnificetur ergo fortitudo domini sic ut iurasti dicens dominus patiens et multae misericordiae auferens iniquitatem et scelera nullunque in noxium de relinquens qui visitas peccata patrum in filios in tertiam et quartam generationem dimitte obsegro peccato un populi huius secundum magnitudine misericordiae tue sic ut fuisti et gradientibus de Aegypto usque ad locum istum dixitque dominus di misi iusta verbum tuum vivo ego et in plebitur gloria domini universa terra attamen omnes homines qui viderunt majestatem meam et signa quae feci in Egypto et in solitudine et tenta verunt me iam per decem vices nec obedierunt voci me non videbunt terram pro qua iuravi patribus eorum nec quisquam ex illis qui de traxit mihi in tuo habitur eam servum meum Caleb qui plenus alio spiritu secutus est me inducam in terram hanc quam circuivit et semen eius possidebit eam quoniam amalecites et cananeus habitant in vallibus cras movete castra et revertimini in solitudinem per viam maris rubri. Locutusque est Dominus at Moisen et Aaron, dicens, usqueque multitudo hec pessima murmurat contra me, que relas filiorum Israel audivi. Dic ergo eis, vivo ego, ait Dominus, sicut locuti estis audiente me, sic faciam vobis in solitudine hac iacebunt cadavera vestra omnes qui numerati estis a viginti anni et supra et murmurasti contra me non intrabitis terram superquam levavi manum meam ut habitare vos facerem pareter Caleb filium Iephone, et Josue filium Nun parvulos autem vestros de quibus digistis quoda prade hostibus forent introducam ut videam terram quae vobis displicuit vestra cadavera iacebunt in solitudine fili vestri erunt vagi in deserto annis quadraginta et portabunt fornicatio in vestram donec consumantur cadavera patrum in deserto iusta numerum quadraginta dierum quibus considerastis terram annus pro die imputabitur et quadraginta annis recipietis iniquitates vestras et sietis ultionem meam quoniam sicut locutus sum ita faciam omni multitudini huic pessime quae consurrexit adversum me in solitudine hac deficiet et morietur egitur omnes viri quos miserat Moises ad contemplandam terram, et qui reversi murmurare fecerant contra eum omnem multitudinem, detraentes terre quod esset mala, mortui sunt acque percusi in conspectu domini. Iosue autem filius nun, et Caleb filius Iefone, vix erunt ex omnibus qui per rex erant ad considerandam terram. Locutusque est Moises universa verba hec ad omnes filios Israel, et luxit populus nimis. Et ecce mani primo surgentes ascenderunt verticem montis, atque dix parati sumus ascendere ad locum, de quo dominus locutus est, quia pecavimus, quibus Moises, cur inquit transgredimini verbum domini, quod vobis non cedet in prosperum, nolite ascendere, non enim est dominus vobiscum, NEC corruatis coram inimicis vestris, amalecites et hananeus ante vos sunt, quorum gladio corruetis, eo quod NOLUERITIS lueritis acquiescere domino, nec erit dominus vobiscum, at illi contenebrati ascenderunt in vertice montis. Arca autem testamenti domini et Moises non recesserunt de castris. Descenditque amalecites et Cananeus, qui habitabat in monte, et percutiens eos usque concidens, persecutus est eos usque horma. Caput quintum decimum. Locutus est dominus at Moisen dicens, loquere ad filios Israel et dice ad eos cum ingressi fueritis terram habitationis vestre quam ego dabo vobis et feceritis oblationem domino in holocaustum aut victimam vota solventes vel sponte offerentes munera aut in solemnitatibus vestris adolentes odorem suavitatis domino de bobus sive de ovibus offeret quicunque immolaverit victimam sacrificium simile decimam partem efi consperse oleo quod mensuram habebit quartam partem hin et vinum ad liba fundenda et mensure dabit in holocaustum sive in victimam per annos singulos et arietes erit sacrificium simile duarum decimarum quae conspersa sit oleo tertiae partis hin et vinum ad libamentum tertiae partis eius de mensure offeret in odore suavitatis domino Quando, vero de bobus feceris holocaustum aut hostiam, utimpleas voltum vel pacificas victimas, tabis per singulos boves simile tres decimas consperse oleo, quod habeat medium mensure hin, et vinum ad liba fundenda eius de mensure in oblationem suavissimi odoris domino, Sic ca facies per singulos boes et arietis et agnos et hedos. Tam indigene quam peregrini eodem ritu offerent sacrificia. Unum preceptum erit atque judicium tam vobis quam advenis terre. Locutus est dominus at Moisen dicens, loquere filis Israel, et dices adeos, cum veneritis in terram quam dabo vobis et cum ederitis de panibus regionis illius separabitis primitias domino de cibis vestris sic ut de areis primitias separatis ita et de pulmentis dabitis primitiva domino quod si per ignorantiam praeterieritis quidquam horum que locutus est Dominus ad Moisen, et mandavit per eum ad vos, adie qua cepit iubere et ultra, oblitaque fuerit facere multitudo, offeret vitulum de Armento, holocaustum in odorem suavissimum Domino, et sacrificium eius ac liba, ut ceremoniae postulant hircunque pro peccato, et rogabit sacerdos pro omni multitudine filiorum Israel, et dimittetur eis, quoniam non sponte peccaverunt, nihil ominus offerentes incensum domino pro se et pro peccato atque errore suo, et dimittetur universae plebi filiorum Israel, Et advenis qui per egrinantur inter eos, quoniam culpa est omnis populi per ignorantiam, quod si anima una nesciens peccaverit, offeret capram anniculam pro peccato suo, et de precabitur pro ea sacerdos quod incia peccaverit coram domino, impetrabitque ei veniam et dimittetur illi tam indigenis quam advenis una lex erit omnium qui peccaverit ignorantes anima vero quae per superbiam aliquid commiserit sive civis sit ille sive peregrinus quoniam adversus dominum rebellis fuit per ibit de populo suo verbum enim domini contempsit et praeceptum illius fecit irritum id circo de lebitur et portabit iniquitatem suam. Factum est autem cum essent filii Israel in solitudine, et invenissent hominem colligentem linea in die sabbati, obtulerunt eu Moise et Aaron et universe multitudini. Qui recluserunt eum in carcerem, nescientes quid super eo facere deberent, dixitque Dominus ad Moisen morte moriatur homo iste obruat eum lapilibus omnis turba extra castra cumque eduxissent eum foras obruerunt lapidibus, et mortuus est sic ut praeceperat dominus dixit quoque dominus ad moysen loquere filii israel et dices ad eos ut faciant sibi fimbrias per angulos palliorum ponentes in eis vitas aviacintinas, quas cum viderint recordentur omnium mandatorum domini, nec sequantur cogitationes suas et oculos per rex varias fornicantes, sed magis memores preceptorum domini faciant ea, cinque sancti Deo suo, ego dominus Deus Vester, qui eduxi vos de terra Aegypti ut essem Deus vester. Caput sextum decimum. Ece autem core filius Isar, filii Cat, filii Levi, et datan atque abiron filii Eliab, hon quoque filius Felet, de filiis Ruben, surexerunt contra Moisen, aliique filiorum Israel ducenti quinqua viri proceres su et qui tempore concilii per nomina vocabantur. Cunque stetissent adversus Moesen et Aaron dicerunt, zerunt, suffici ad vobis quia omnis multitudo sanctorum est, et in ipsis est dominus, cur elevamini super populum domini, quod cum audisset Moises, cecidit pronus in facem, locutusque ad core et ad omnem multitudinem. Mane inquit notum facet dominus qui ad se pertinent, et santos applicabit sibi, et quos a apropinquabunt ei. Hoc igitur facite, tollat unusquisque turibula sua, et tu core, et omne concilium tuum, et hausto crasigne ponite de super tu mi ama coram domino et quae conque elegerit ipse erit sanctus multum erigimini fili et levi dixitque rursum ad acore audite fili et levi num parum vobis est quod separavit vos deus israel ab omni populo et iunxit sibi ut serviretis ei in cultu tabernaculi et staretis coram frequentia populi et ministraretis ei et circo ad se fecit accedere te et omnes fratres tuos filios levi ut vobis etiam sacerdotium vindicetis et omnis globus tuus stet contra dominum quid est enim Aaron ut murmuretis contra eum Misit ergo Moses ut vocaret Datan et Abiron filios Eliab qui responderunt Non venimus non quid paro mes tibi quod ad existi nos de terra quae lacte et melle manabat ut occideres in deserto nisi et dominatus fueris nostri re vera induxisti nos in terram quae fluit rivis lactis et mellis et dedisti nobis possessiones agrorum et vinearum an et oculos nostros vis eruere non venimus iratusque moises valde aeta dominum ne respicias sacrificia ORUM tuis quod ne asellum quidem unquam acceperim abeis nec afflixerim quempiam eorum digsitque ad core tu et omnis congregatio tua state seorsum coram domino et aron die crastino separatim tollite singuli tu ribula vestra et ponite superea incensum offerentes domino ducenta quinqua ginta tu Aaron quoque teneat tu ribulum sum, quod cum fecissent stantibus Moises et Aaron, et coacervassent adversum meos omne multitudinem ad ostium tabernaculi, apparuit cuntis gloria Domini. Locutusque Dominus ad Moisen et Aaron ait, SEPARAMINI de medio congregationi suius ut eos repente disperdam qui cerciderunt proni in faciem atque digserunt fortissime deus SPIRITUM universae carnis num uno peccante contra omnes ira tua de saviat et ait dominus ad moisen praecipe universo populo ut se paretur a tabernaculis core et datan et abiron surrexit quo moises et habit ad datan et abiron et sequentibus eum senioribus israel dixit ad turbam recedite a tabernaculis hominum impiorum et no lite et angere ad eos pertinent ne involvamini in peccati eorum, cumque recessissent a tentori seorum per circuitum datan et abiron egressi stabant in introitu papilionum suorum cum uxoribus et liberis omnique frequentia et ait moses in hoc scietis quod dominus miserit me ut facerem universa quae cernitis et non ex proprio ea corde protulerim si consueta hominum morte interierint et visitaverit eos plaga qua et ceteri visitari solent non misit me dominus sin autem novam rem fecerit dominus ut aperiens terra os suum de glutiat eos et omnia quae ad illos pertinent descenderinque viventes in infernum scietis quod blasfemaverint dominum confestim igitur ut cessavit loqui di rupta est terra sub pedibus eorum et aperiens os suum devoravit illos cum tabernaculis suis et universa substantia eorum descenderuntque vivi in infernum operti humo et perierunt de medio multitudinis at vero omnis Israel qui stabat per Jerum fugit ad clamorem per euntium dicens ne forte et nos terra de glutiat sed et ignis egressus ad Domino interfecit ducentos quinqua ginta viros qui offerebant incensum locutusque est Dominus ad Moisen dicens precipe Eleazaro filio Aaron sacerdoti ut tollat tu quae iacent in incendio et ignem huc et luc dispergat quoniam sanctificata sunt in mortibus peccatorum producatque ea in laminas et affigat altari et oquod oblatum sit in eis incensum domino et sanctificata sint ut cernent ea pro signo et monimento fili Israel. Tu litergo Eleazar sacerdos turibula Aenea, in quibus obtulerant tulerant hii quos incendium devoravit, et produxit ea in laminas affigens altari, ut haberent post ea fili Israel quibus commone rentur, ne quis accedat alienigena, et qui non est de semine Aaron ad offerendum incensum domino, ne patiatur sicut passus est core, et omnis congregatio eius loquente domino ad Moisen. Murmuravit autem omnis multitudo filiorum Israel sequenti die contra Moisen et Aaron, dicens, vos interfecistis populum domini, cunque oriretur seditio et tumultus incresceret, Moises et Aaron fugerunt ad a tabernaculum federis, quod posquam ingressi sunt, operuit nubes et apparuit gloria Domini. Dixitque Dominus ad Moisen, recedite de medio huius multitudinis, etiam nunc delebo eos, cunque iacerent in terra, dixit Moises ad Aaron, tolle thuribulo et hausto igne de altari mitte incensum de super pergens cito ad populum ut roges pro iam enim egressa est ira ad domino et plaga de sevit quod cum fecisset Aaron et cucurriset ad media multitudinem quam iam vastabat incendium optulitum iam et stans inter mortuos ac viventes pro populo deprecatus est et plaga cessavit fuerunt autem qui percussi sunt quatuor milia hominum et septingenti absque his qui perirant in seditione core reversusque est Aaron ad Moisen ad ostium tabernaculi federis posquam quievit in territus caput septimum decimum et locutus est dominus ad moysen dicens loquere ad filios israel et accipe ab eis virgas singulas per cognationes suas a contis principibus tribuum virgas duodecim et unius cuiusque nomen superscribes virgae suae nomen autem aaron erit in tribu levi et una virga contas seorsum familias continebit. Ponesque eas in tabernaculo federis coram testimonio, ubi loquar ad te, quem ex ihis e legero germinabit virga eius, et cohibebo a me quarimonias filiorum Israel, quibus contra vos murmurant. Locutusque est ad Moises ad filios Israel, et dederunt ei omnes principes virgas per singulas tribus. Fuerunque virge duodecim absque virga Aaron, quas cum posuisset Moises coram domino in tabernaculos testimoni, sequenti die regressus invenit germinasse virgam Aaron in domo levi, et turgentibus gemmis eruperant flores qui folis dilatatis in amygdalas deformati sunt pro tuli tergo moises omnes virgas de conspectu domini ad cuntos filios israel viderunque et receperunt singuli virga suas dixitque dominus ad moisen refer virgam aaron in tabernaculum testimoni ut servetur ibi in rebellium filiorum Israel, et qui escant querele eorum a ne moriantur. Fecitque Moises sicut preceperat Dominus. Dic autem filii Israel ad Moisen, ecce consumti sumus omnes perivimus, qui cunque accedit ad tabernaculum Domini moritur num usque ad internecionem conti delendi sumus finis partis quarte decime